Oh, co paja ko bacewek pulo ko mah. Paja ko ndak salah dek ko laki si Bigau ko. Baa caro mamisahnyo ko yo? Ah, ado aka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Jobeng mah. A kaba Jobeng? Ah, ko kaba Bigau ah. Ko sabananyo agak barek ati manyampaiannyo ko mah. A tu? Ko ambo ndak maadu-adu ko doh. Tapi jan disabuik lo ambo manyampaian ah. Ambo dibawo mancaliak karu ko mah. Ndak, a tu? Apai jo lah caliak ka batang aia tu ah. Nyo manga ka batang aia? Laki kau. Manganyo? Sadang bacewek. Iyo, Jobeng? Iyo bana. Lah, ambo permisi lu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko karajo Uda kironyo. Onde, Piak, tunggu lu, Piak. Saba lu, Piak. Ah, kurang dan lain. Hah? Nio Uda jo nyo. Pai. Ndak baitu doh, Piak. Den rila. Asai. Piak. Mampus. Yes. Dek, agiahlah den kasempatan sakali kini, Piak. Den bajanji ka baubah, Piak. Den ndak picayo ka Uda lai, Uda. Lah panuah paruik den, den basaba. Bacewek Uda di sinan dun, den basaba jo. Bacewek Uda di SMA Petir, basaba jo den baru lai. Kini ka Uda mintak jo den basaba lai. Iko saba nan tingga kini den nyo, Da. Lai nio Uda ko? Ha? Nio Uda ko? Caraikan den oi Uda, mambana den mambana, buliah nak pueh Uda, basalingkuah di lua. Maafkan Uda, Diak, tolong maafkan sayang. Uda bajanji Diak ndak ka maulang lai. Talambek, talambek Da, den lah sakik bana, lah kuek, lah kuek Da, denai dek basaba. Kini elok baranjak, atau denai nan pai, tolong jatuahkan talak, talak sarumpun padi. Uda ndak rila Diak sayang kito bapisah, barilah maaf Diak, Uda pasti barubah. Talambek, talambek Da, puntuang lah jadi abu, jan diharok jo Uda baliak manjadi kayu. Deh, agiahlah den maaf, Piak, ah. Eh, ndak ado maaf doh. Lah abih maaf den mah. Ndak ado ndak saketek lai. Indak ado lai doh. Ho, tiada maaf bagimu, alun jo ngarati lai. Kok ndak juo mangarati lai, kumpuan jo lah baju jo pakai Uda tu, pailah. Jan jo tas tu dibawa nak. Alun babayia lah tu doh. Tas tu lah ado banyak. Manyasa den manyasa, manga iko tajadi, pado kito bapisah, elok den bunuah diri. A guno diratoi, itu kan kandak hati, kok nak mambunuah diri, bia kubua den kali. Jikok yo nak Alun nan saikua, tetap diaraikan. Ini pailah bak lu, iyo landai nan caya baru ko. Anak durako ka calon Datuak Rajo Niayo lo, Mak. Manyasa den manyasa, mangai ko tajadi, pado kito bapisah, elok den bunuah diri. Aguno diratoi, itu kan kandak hati, kok nak mambunuah diri, bia kubua den kali. Jikok yo nak bapisah, pikiakan nasib anak, indak ibo mancaliak anak indak babapak. Bia janjang den kapiang untuak api di tungku, den dak ka paniang-paniang hingga cari nan baru. Mak, ndak ibo amak lo abak tu iri, Mak. Nyo ibo baa lo, tingga cari karuang lah nyo mah. Ha, untuak a tau ang? Untuak palatak bareh urang manjanguak mah. Ti anak ari itu, Mak. Iyolah. Ai, tai lah, akan tambua, eh. Bisa. Ih, abuah wiak ang, Zil. Kama kau, Toncik? Hep! Anak mancacak, anak mancacau. Anak singiang-ngiang rimbo. Ang kini can mangacau. Paja ko aden nan punyo. Ya, Beb? Iyo, Bang.